Baik, hadirin penonton dan pecinta seni yang berbahagia. Tentunya sudah tidak sabar lagi untuk menyaksikan parade drama gong tradisi Sancaya Era Baru, persembahan dari Paseban Bangli sebagai Duta Kabupaten Bangli. Dan untuk itu langsung saja kami panggil sekaa gong Paseban Bangli untuk menempati posisi yang telah ditentukan. Hadirin, terimalah salam hormat dari sekaa gong Paseban Bangli sebagai Duta Kabupaten Bangli. Hadirin penonton dan pecinta seni yang berbahagia, pada malam hari ini, Paseban Bangli akan mempersembahkan drama gong tradisi Sancaya Era Baru dengan judul Naga Sari. Dikisahkan di kerajaan Semara Dwipa Putra, raja sangat sedih setiap mengenang kedua orang tuanya yang dibunuh oleh Raja Rangdu Kembar. Putra Raja Semara Dwipa diselamatkan oleh Patih Werda yang sangat setia dan selalu membimbingnya hingga tumbuh dewasa dengan harapan agar kelak bisa menggantikan ayahnya menjadi raja di Semara Dwipa. Melihat kesedihan Raden Semara Winangun tersebut, Patih Werda memerintahkan abdi kerajaan agar menghibur dan mengajaknya pergi berburu di tengah hutan. Di saat perjalanan berburu, Raden Semara Winangun melihat seekor kera. Kemudian, putra raja ingin sekali memburu kera tersebut. Namun di saat kera tersebut dipanah, tiba-tiba angin yang sangat kencang menghempaskan mereka sampai jatuh di kerajaan Windupura. Raden Semara Winangun beserta kedua abdinya tidak sadarkan diri dan tidak tahu di mana ia berada. Raden Semara Winangun merasa cemas. Siapa tahu dia terdampar di kerajaan Rangdu Kembar dan ia pun bergegas menyamar menjadi rakyat jelata dan mengganti namanya menjadi Made Umbara. Raden Semara Winangun menyembunyikan busananya di bawah pohon kayu yang bernama Taru Naga Sari. Perjalanan Patih Anom melihat tiga orang pemuda yang lagi sedih dan kelaparan. Patih Anom sangat iba melihatnya. Kemudian Patih Anom berniat menjadikan mereka sebagai anak angkat dan menghaturkan ke puri untuk menjadi abdi kerajaan. Setelah tiba di Puri Windupura, Patih Anom memohon kepada raja agar anak angkatnya tersebut diterima sebagai abdi kerajaan. Raja Windupura sangat senang dan menerima Made Umbara sebagai abdi kerajaan. Namun, Patih Arya Bang tidak suka dengan keberadaan Made Umbara yang nantinya akan merusak siasatnya untuk menjodohkan anak Raja Rangdu Kembar dengan putri Raja Diah Adnia Suari. Dengan siasat liciknya, Arya Bang terus mencari-cari kesalahan Umbara. Di taman, Arya Bang melihat Made Umbara sedang berdua dengan putri raja. Ini dijadikan kesempatan untuk melenyapkan Made Umbara dengan cara melaporkan dengan dalih berani berbuat senonoh kepada putri raja. Mendengar laporan Patih Arya Bang, raja sangat marah dan memerintahkan Patih Anom untuk membunuh Made Umbara. Singkat cerita, Made Umbara diajak ke tengah hutan oleh Patih Anom untuk dibunuh. Namun, putri raja menghalangi dan memohon kepada Patih Anom sebelum Made Umbara dibunuh, agar dirinya dibunuh terlebih dahulu karena putri sangat mencintai Made Umbara. Patih Anom tidak bisa berbuat apa-apa. Raja Windupura melihat dan mendengar hal tersebut. Raja memerintahkan Arya Bang untuk membunuh Made Umbara secepatnya. Pada saat akan dibunuh, permaisuri datang dan menjelaskan bahwa Made Umbara itu adalah putra mahkota dari kerajaan Semara Dwipa. Keberadaan Made Umbara sangat berada di Windupura berkat Kera Sakti yang merupakan penjaga Windupura. Kemudian permaisuri menunjukkan keris pusaka Semara Dwipa yang bernama Ki Naga Sari. Atas petunjuk Kera Sakti yang bisa mengalahkan Arya Bang dan Raja Rangdu Kemar adalah pasukan Semara Dwipa Ki Naga Sari. Keris yang warangkanya terbuat dari kayu nagasari sangat bertuah untuk membasmi ilmu hitam. Raja meyakini bahwa itu merupakan pusaka dari kerajaan Semara Dwipa, dan permaisuri juga menjelaskan semua kejadian termasuk matinya putra mahkota Windupura merupakan kesaktian dari Arya Bang yang merupakan telik sandi dari kerajaan Rangdu Kemar yang ingin merebut kerajaan Windupura. Atas perbuatan Arya Bang, Raja meminta Patih Anom agar Arya Bang diberikan hukuman mati. Raja juga meminta Patih Werda untuk menghabisi Raja Rangdu Kemar dengan pusaka Semara Dwipa Ki Naga Sari. Penonton dan pecinta seni yang berbahagia, bagaimanakah kelanjutan ceritanya? Marilah kita saksikan bersama penampilan Sekaa Gong Sancaya Era Baru persembahan Paiketan Seniman Bangli, Paseban Bangli yang sebagai Duta Kabupaten Bangli. Pelindung Sang Nyoman Sedana Arta, SE. Penanggung jawab Kepala Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Bangli. Ketua Paseban John Babe. Pembina Drama Gong I Nyoman Subrata Petruk. Pembina I Nengah Madiayani Esos. Ni Wayan Sira. Pembina tabuh Ida Bagus Kartika PB. Penulis cerita Gede Yulia Ruwardana, SH. Penonton dan pecinta seni yang berbahagia, marilah kita saksikan bersama penampilan Drama Gong Sancaya Era Baru persembahan Paiketan Seniman Bangli, Paseban Bangli sebagai Duta Kabupaten Bangli. Selamat menyaksikan. Ida dané para pamiarsa maka miwah para penonton sané banget wangiang titiang. Pinaka purwakaning atur, lugrayang titiang pacang ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Atur pangsaman titiang. Pinaka panglantur sembah. Titiang saking sekaa drama gong Sanjaya Era Baru, Duta Kabupaten Bangli, ring rahina mangkin pacang ngaturang ilén-ilén sané marupa carita. Pada darsika sané mangkin. Gumantiné suksman titiang indik pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Setiosan punika gumantiné titiang nunas ring Ida dané titiang sareng sami. Mangdané ngicén titiang pawarah-warah, piteket-piteket lamakané sida anggén titiang susul malih pungkur bekas. Pada darsika sané wangiang titiang. Mungguing tatua carita praya katur rahina mangkin menawi sampun kawedar kalih kasurat. Inggih punika Naga Sari. Naga Sari. Punapi dadi critané? Lédang Ida dané para pamiarsa sareng sami, aturang titiang nyaksiang malih abos-bos. Dumadak-dumadik sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, sida antuk titiang ngledangin pikarsané Ida dané titiang sareng sami. Inggih, wantah kadi asapunika purwakaning atur titiang. Tan lali titiang pacang ngaturang parama santi. Om Suryam Bhawantu, Sukham Bhawantu, Purnam Bhawantu. Sama sampurna. Wow, amazing, luar biasa. Wow, excited banget. Wow, aduh Gusti. Meli kamen aji lelima, meli biu mana boleh. Titiang demen dadi pragina, ajak liu nak mabalih. Yéning sakadi asapuniki, Ida Dané kayun padampiak malinggih. Bagus, bagus. Jegég, jegég. Yén titiang inget, nepukin adas jegég-jegég kaya niki, celing-celing, tiang inget kén laguné Mulan Jameela. Laguné Mulan Jameela. Kamulah makhluk Tuhan yang tercipta, yang paling seksi. Cuma kamu yang bisa membuatku selalu menjerit, au, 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 ah, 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 au, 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 ah, ah, ah. Aduh. Yéning sakadi asapuniki Ida Dané, don titiang briak-briuk nonton drama, dapat tiang pastikan, dapat tiang simpulkan bahwasannya Ida Dané tetep urati tur éling ring seni lan budaya Bali. Untuk nika, titiang doakan Ida Dané sareng sami, kedis cangak mabulu somi, meli tipat duk belayu. Mugi kénak Ida Dané sareng sami setata séhat lan rahayu. Ngomong-ngomong masalah keajegan seni lan budaya, ten kénten. budaya ring Bali tetep ajeg. Napi mawinan? Riantukan Ida Dané sareng sami tetep inget ring tetangian Ida Nak Lingsir duké nguni. Sakadi peribahasa mengatakan, buah jatuh tidak jauh dari pohonnya, air cucuran atap jatuhnya ke pelimbahan juga. Yang artinya, ipidan reraman iraga dueg ngigel, iraga nang bedik-bedik bisa ngigel. Ipidan bapan iraga bisa magamel, iraga nang bedik-bedik bisa gamel. Ipidan i bapa demen ngalih mitra, iraga bisa masih ngalih. Sampunang artiang jorok, ngalih mitra, ngalih kanti, ngalih timpal. Béh, jag padidi ngemel-mel, ngelah timpal i bulék, iya i bulék, lé. Suang awak jelék. Likas tongklak kumis cupit, besar tongklak maringit, kenji menying buran topong, kopong lengkep. Tok, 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 tok. Laguné apa, Pak Manteb? Nah, ada artiné gending cang to. Aéng. Raja besar Kenji, ibi sanja luas melali. Luas melali. Burat cawang likas kopong. Dekat diwang papas di dadong. Likas toklak kues cupit. Nasné bongklak ebes kucit. Besar toklak meringit, jani ajak ke rumah sakit. Kenji kenying borat kopong kaki keling bat anom. Ngiring tepuk tangan sareng sami, ngiring aja budaya. Aduh, cang gending, gending kadén, kadén ciliang, cang. Éran, cang, Kenji. Engkén? Mas Bonga gending, gending. Cara jeg ngelah dogén, Ji. Hah? Dasar ciné metawan cang. Engkén? Nemu lacur, kadini ci genang gending. Anggon nyili kurang sepet kenehé, malu busan cang ukuh luas mai kodén Badung. Iya, ada unduk nak gending-gending sebet. Hah? Gending-gending pasti. Kodén karuan anak magending teliang. Cang magending anggon nyili kurang keneh, cangé dawang. Manané magaé, makadeg ci sungsut. Sebet keneh cang. Sebet ci kéngkén. Ao. Ugané cang malu nganten sing kéto, saja cang mesra ajak kurené. Pas malu nganten. Ao. Mesra kurenan cang ijo di sampingé magending. Ijo, karena hobi ya magending, ijo magending kan. Ijo magending. Angkala jani Bu Ratu. Gending yang demen nampingin beli, ngayakin beli sebilang wai. Terus kéto. Kéto kasih nu demen kurenan. Demen. Oh. Begitu lantas, beduang tiban cang nganten. Pis sing ngelah. Panak ngeling. Bin lén bakat ke salon. Bas sing ngelah. Bas sing ngelah. Bin magending. Bin magending. Iya gending. Lacur tiang numitis dadi anak eluh. Nganten mai ka umah beli mantu yo. Uling semengan kanti tengai ngumbak rabot. Mémé, Ratu. Kanti sing telah-telah gaéné kanti kepeteng. Kanti sepangan tiang masegi. Ah, berubah lagu itu, Lé. Hah? Sing masegi. Menengke. Kanti sepangan tiang masugi. Oh, masugi. Masugi, loh. Oh. Ada yang masegi. Masegi, itu sebenarnya. Tapi cang bangga lah kurenan kéto. Apin kéto kurenan cang, cang bangga. Wéh, kurenan cangé duweg sajan ngalih pis. Magenep ada lo. Biar kéto. Duweg ngalih pis. Oh, ini luung dong. Ah. Luung. Tadi luung. Kedua ngalih pis apa pegawai bank? Sing. Pegawai koperasi. Sing. Men? Duweg kurenan cang ngalih pis. Ijo cang ajak pis bakat. Menduek to. Tetep dadi kurenan ci to. Duek ngalih pis kurenan cang. Sing duek tetep ada to. Engkén to. Sangkané ci kéné, Bu. Engkén. Sing mapunduh pegaén ciné. Apa buin ci? Aja adané kawin muda, umah ci sing ngelah. Duh, ci ngwalék cang dini di gumin Badungé orang. Umah ci sing ngelah, Bu. Diateng cang sing ngelah umah, cang nak ngelah cita-cita. Kemaluan buang kan ci. Wéh, ngelah cang cita-cita. Cita-cita kéngkén? Cita-cita cang membangun pang patuh cara kabupaten-kabupaten lén. Oh. Sing cang di Bangli orang terkenal buduk deh. Bagus. Cang pang terkenal, cang ngelah bangunan mewah, rumah matingkat, cang ngelah cita-cita. Cita-cita iya. Membangun. Oh, membangun tuh bagus. Batu, ané anggon pondasi cang mesti meli. Oh. Batu mesti meli. Semén, bias mesti meli. Bias mesti meli. Meli. Oh. Oh, apa adané? Anggon. Oh, ané di duur bagian kayu, nah. Kayu mesti ngebah. Tukang mesti ngalih. Tukang, ah. Begitu. Jujukan, jujukan. Hah? Aliang duasa né melah. Oké. Cang pokoké kanti apa agedan sing ngalih mah cang nulungin. Cang nulungin cang. Men mara batu mesti meli. Oh. Oh, bias mesti. Oh, tukang mesti ngalih. Tukang sing ngalih. Apa yang ambil? Raab mesti meli. Oh, ayo membangun. Kéné cang membangun. Hah? Wah, sing ngerti munyi. Cang cita-cita cang membangun. Oh. Batu cang mesti meli. Batu mesti meli. Bias cang mesti meli. Bias mesti meli. Semén masih mesti meli. Waduh. Kéné cang membangun. Tadi nang cang mau cang meli. Ternyata di ngangkit cang. Hah? Ngangkit cang. Cang nak mesti meli, kéné membangun. Berarti sing meli, ho. Eh, munyi Bangli, bisu. Munyi Bangli nak liu. Di Bangli terkenal dengan dialék, dialkun di Bangli. Cang orang. Berarti ci sing meli, ho. Oh, meli, ho. Munyin cangé kedadan ci. Peduli ci, ho. Kok banteng sapu rainé, ho. Ini barong mai, ho. Oh. Sing, ho. Siapa nih dia hijau? Yén di Bangli bagian daerah Susut, Lén. Hah? Di daerah Susut. Bukannya lama, Daerah Susut, Kikian, Désa Kikian. Apa nih, Lén? Cang kemo lali. Oh. Mau dah lalu ya. Hah? Menjadi lawan anak kah? Ih, mau dah lalu ya. Kan mau kan subo. Yén sing ada nasi témboké daging. Nah, di gedé-gedé, yén sing ada nasi témboké dah. Tuh, imuké. Men dalang nasiné apa? Hah? Dalang nasiné apa? Ya, di Gianyar karo lénang. Bu, di ajengan, Bu, béné lénang. Lénang béné. Tapi cang maan masih di daerah Kecamatan Bangli, ajengan di Pengodan. Di Pengodan. Engkén to. Waba, waba telung puteran, waba maceki, waba sing jeman ngamatiin. Adi ngamatiin. Waba telung puteran maceki, waba sing jeman ngamatiin. Adi sing jeman ngamatiin. Telung puteran maceki, waba sing jeman ngamatiang. Oh, gitu. Waba telung puteran ya, maceki, waba sing jeman ngamatiin. Oh, gitu. Yén Pengodan, Lén. Kaliné maceki. Sampiné ngeleb. Ngeleb. Sampiné ngeleb. Engkén munyi. Wah, itu saya sampiné ngeleb kalahin maceki. Wah, melaib ngejuk kaung. Wah. Adi sampi melaib ngejuk kaung. Melaib ngejuk kaung, ah, artiné. Oh, ngejuk kaung. Sampi ngeleb ngejuk kaung. Bang sing raga dini orang angin kaung nyama Bangli apa terkenal? Nyama Bangli? Oh. Nyama Bangli. Ida dané takoné. Nah, ida dané sareng sami ring Bangli napi terkenal? Ah, nak bodoh. Pas terlalu, Pak, jelekan kumpit dia. Padahal ring Buduh uling Gianyar, uling Buleleng, uling Tabanan, uling Karangasem, kos di Bangli. Nih, ngomong-ngomong tentang anak Buduh nih, ada carané anak Buduh di Bangli to dadi mulih atau dadi sing. Engkén. Carané, teori lagu. Teori lagu. Oh, yén pasién dadi mulih, entah sing dadi mulih. Oh, ada teori lagu. Engkén, yén mau pasién yang magending. Oh, yén mau pasién yang akan mulih, mau magending. Engkén magending. Ini, entah dadi mulih, entah dadi sing. Aku masih seperti yang dulu. Yén kéto sing bau mulih. Sing bau mulih. Nah, kéngkén jauh. Tadi aku bodoh. Kéngkén jauh. Gianyar nyama Denpasar, kalau buduh yén pun magending kénten, ceno pun mulih. Tapi ya, kan ingat di medsos-medsos itu, kedék dapat meningkatkan kesehatan, kedék dapat meningkatkan apa namanya? Imun tubuh. Oh, imun tubuh. Tapi cang sing percaya. Adi sing percaya? Sing percaya kedék to sama kesehatan. Yén di Bangli jeg siu malah nak kedék maan. Sing ya sehat to. Sing, jeg kuala sing seger-seger. To nak buduh, buduh. Jam terus. Kang nyaman cang di Bangli. Nyambung apa adané Kabupatén Bangli, nyanan Dalmas di Bangli. Apa Dalmas? Dalmasa yang itu. Saya jadi mereka, ada kan kenyataan. Oh. Rumah sakit promosi di Bangli. Oh. Rumah sakit di Bangli, kalau mau berobat, silakan ke Bangli. Sampun itu, inggih. Bang sing tiang, sah, jauh. Tak. Bang sing sah, jauh, mailah. Mapan ngiring Ida Dwagung Putra, sing kéto ya? Inget tekén swadarma. Inget tekén swadarmané. Mapan iraga dari parekan itu. Oh. Parek, Bang, Pak. Inggih, Bro. Pang sida tampek linggih Ida Dwagung Putra, lan kalian bantu. Lah. Inget téja swabawa. Samian nunggil ring sajeroning adnyanan Palungguh Cokor Déwa, punika kang mahawinan ring jagat Palungguh Cokor niki ring Semara Loka, kakantenang galang apadang. Semeng Palungguh Cokor Déwa, nedunin sikian titiang menawi wénten salah baosang. Terus, terus ngiring titiang baosang. Ya. Déning paman masanget amuji ngajumangan gelah tanuhane jani. Mapan jelé melah masih cai ngajak dua kini cak melah. Nah, tuala gumantina bagia gelah. Disubané don gelah, plakiak sang gelah, was penangkilan paman, sida tapak tangkil ngajeng gelah. Né gumantiné, suksmayang gelah. Astuti titiang Ratu Agung Putra. Ten sanang Palungguh Cokor Déwa maosang indiké punika, duaning sampun swadarman titiang, pamarekan ngiring anggan Palungguh Cokor Déwa. Nggih, di mangké sampun napi wénten salah baosang, baosang mangké. Man, sekarang kamu mana? Oh, yén buat baktin paman, majeng kinangan gelah. Rasa tan sida yén gelah lakar mawates. Wala sajawanan suksma ring gumanti jahat, gumanti iwakang gelah kén. Inggih Ratu Agung, tan sanang nika sanget pikayunin riantukan ring dija malih titiang nyinahang subaktin titiang wantah ring Palungguh Cokor Déwa. Mudah-mudahan, Bapak. Nggih, sapunapi dados masiosan pisan tatung danan Palungguh Cokor Déwa. Yéning ngitir gamayang titiang tan péndah kadi pucuké kena bawang Palungguh Cokor Déwa. Wénten napi sujatiné? Dua bejejeg gumanti tusing sida lakar pasang. Jelé kelawan ing melah. Nggih. Iya ngalihang gelah jani isi sing kita paman. Gelah pinaka putran tedung jagat. Yén buat pangobatin panjak, mati. Sebelum jangan gelah. Nah, Napi tan sané mawinan Palungguh Cokor I Déwa ngandika kadi asapunika? Durus mangkin magalang-galangan menawi wénten iwang titiang matur, iwang titiang malaksana diri matur. Paman sing jaga salah. Yén diamunin ruk jagat gelah. Kabéh duéné. Kasép yugi titiang tangkil ring ajeng Cokor I Déwa. Samalih ten titiang Palungguh Cokor I Déwa saking masué ngemangguhin duhita. Bakti ring Ida Anaké Lingsir, Sang Raga Guru, rupaka gumanti patut. Sang maraga kawitan baktiné gumanti patut. Sakémaon sampunang bos. Napi manten bos tan becik. Cokor I Déwa, mas iriki ring jagaté iring titiang. Gumanti sampun wénten bekel. Sané kabaos catur bekel. Suka, duka, lara, muang bakti. Sané sasiki gumanti karuruh kauber antuk i panjak. Sakémaon sané malih tetiga yén dados piantuka. Mangda nénten ja panggih ring i panjak, maka sareng sami. Kémaon pinuji titiang. Sampunang bos kadi atur titiang. Bos suka taler tan becik kamanah. Nggih, lugra titiang Ratu Dwagung Putra. Madaging kadi atur pangabih duéné, napi bos niku kalangkung. Nggih, mangkin titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Bos sepet titiang taler sepet. Kalih. Ya. Yén bos duka, bos kadukitan dini jagaté bakal makuara lara. Lara. Larané bos bakal nemu ané madan pati. Kéto pahlawan. Nggih, Gusti, madaging pisan, Gusti. Mula gumantiné misi jaros pamané pisan. Nah, kéwala titiang nang paman. Bos ané ngardi anggan gelahé. Kémaon wilah-wilah dumun ring sajeroning ajeng. Kéwala, tamané jani gelah marasa jengah. Rasa nyengkolin prasida lakar ngwarasang kénkén sungkan kayuné ajung gelah. Mangkin-mangkin dumun. Cokor I Déwa gumanti tos ring kasinatria, napi sané ulatina ring sang kabaos kasinatria? Amrih sukerta nikagrah tan ngitung laraning ati. I panjak pikayunina, jagat pikayunina. Samalih gumanti atur titiang élingang pisan. Cokor I Déwa sampun nyarik kabaos nunas ajah ring sang maraga guru pangajian. Pét pradé madué kaya wak manah lebih. Icang ring Ida I Panjak, ring ipun I Panjak. Utama kabaos. Yadnya punika kabaos. Mayadnya ring sang sesamén manusa punika kabaos jana kertih mangda dipamukang. Gumanti kresep. Buat pamubaktin paman. Teteh mawak paman. Sida gumantiné ngemang gelah piteket. Di sasat paman gumantiné guru rupakan gelah. Cara raos pamané, da nyén lakar surut-surut diwakang. Ayah titiang, urip titiang pinaka tatakan bakti ring linggih Cokor. Nugraha titiang matur, Ratu Agung Putra. Adi pangabih duéné sampunang nika kayuna mangkin oneng-onengan Palungguh Cokor I Déwa sapunapi. Yan oneng Palungguh Cokor I Déwa malila cita ring segara, titiang ngiring. Ring dija ja oneng-onengan Palungguh Cokor I Déwa, ring dija malih titiang ngiring. Liburan manah Ida, pang sing kedukitan. Nggih. Sajawanan to, Paman. Gumantiné delapan prasida nglelana ngumbara désa, nglulus raya kanti. Tatkala ditu, gumantiné gelah duk bakal ngwalesang. Bukan kayun aja di gelah. Paman, gelah lakar makalah. Gumanti misi cara raos. Ini boleh. Oneng-onengan gelah sing ada lén tuah lakar. Ah, nika mangkin. Yéning gumanti sapunika kayun Palungguh Cokor I Déwa. Inggih gumanti. Puniki parekan dué Bapak kalih jaga ngaturang ayah nyarengin pamargin Palungguh Cokor I Déwa. Yang di Kalian titiang mangkin. Ida Agung Putra. Ngiring Ida Agung Putra. Nggih. Ada nyén apa-apa malih puan saget nyén di jalan, di margi, di penglaning wana, dosa. Taksil. Sampunang Palungguh Gusti Supriya ring bakti titiang ring Ida Agung Putra. Sira malih titiang nunasin pabaktingan ring Gusti. Nggih. Terus kemana? Sapunapi? Lan pada setia manut. Apa pada mana? Kumbah, apa seluwene? Waning jagi maboros garasé. Ah, jani maan galah. Malila cita, refreshing. Boleh titiang ngiring, Ratu. Nggih, ini paling sampun siap. Ada di warna, di tengah ngalas, kuburan di ngalas. Taler, Palungguh Cokor Déwa sapunika, taler. Mangda yatna, nganggo-nganggo, duaning ring alasé sing uning. Daging ngening, bang saduan, takut nénten. Lep tengah alasé. Wah, énggalin. Makan, makan, numpun. Niki bakso dari kawan. Palungguh Cokor Déwa niki, panai, numpun. Jadi ini dua pinyetek. Ini nado, apa lagi, Des? Betul, kan? Tuh baju cang tuh. Bekel cang nih. Kadong cang liang pidan nih. Jadi, apaan? Bekel di tiang. Masih kayak kemarin. Apa mungkin? Pedas lagi. Hah? Pedas. Nggih. Oh. Tapi dan mana ini dia? Posisikan aja ke mana ini. Sing pedas dong. Sing gede. Untuk tinggal dong. Tapi Jadi punyan kayu. Ya, no, baru. Pakai apa lagi? Lah, enak. Mantunya melat berapa presiden? Mana? Satu itu. Ini, ini, ini. Gampang itu, gampang itu. Bakat né. Yén niki, yén niki makanan titiang. Tengah jambangan dari. Nah, jadi ke bawah. Ini CJP. Aja tuh. Niki bukan dulu. Iya, aja. Aja kamu nih. Oh, silakan. Ah, iya. Jak, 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 jak. Alih, cabut ya, yo. Wéh, yo, iku pocong iki jeneng iki karo pocong. Jelek kok jeneng jelek. Nah, iki carane. Berapa? Oh, sayang. Kasih dulu. Halo. Iki aku. Ada pusing melihat, jangan ada sakit. Engkén tuh. Ada pusing melihat. Apa tuh? Ada butuh. Aduh. Kénkén jatuh di tengah sini. Ya. Aing gelut nih. Karena gigitan bojone. Jadi gini, Lek, sing aku sekitar. Jangan nyadar itu, sing kita begini. Oh, gitu. Oh, nah. Nah. Lagi ini. Jadi. Baru ayam ini mati. Gimana? Nyaman sih mana? Apa tuh? Ada yang iwal, iwal rasa nangka. Ah. Tidak ngelah, eh. Ini kan maksud ini apa ini? Banyak dekat. Banyak dekat. Wah, aku udah makan saya sejajar. Macam sini lain-lain ni. Kita kacau mah. Mangkin, titiang tan prasida antuk. Lurus saking celut di ukuan ini. Palungguh Cokor Déwa mangkin. Jadi, Bang, gelah lakar masegar. Nggih. Madak-madak sida bener. Madak-madak ya kali jatuh niku. Terus. Saya mau jawab. Ya, jani sanang tanah lah. Sajawanan panah di gumanti lakar mancur. Mati. Eh, ulah. Kénkén kéto. Aduh. Ayo, ayo, ayo. Ah, tenang, tenang, tenang. Cang ubadan ci. Aduh, angin gedé gitu. Aduh. Oh, gampang, gampang. Cuy, pé. Cuy, pé. Ah, langsung. Nah, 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 tadi, tadi. Aduh. Ke belakang di mana? Ah, begitu, Pak. Ah, begitu, Pak. Gendeng banget sih. Bener nih. Ah, gitu. Mau berdoa. Lu. Ah. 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 Mati ya gitu sih. Sing dadi segar. Kerasa. Ah. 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 Oh. Hei, baru lu. Baru lu. Baru lu, baru lu. Bagong. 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 Matangi, Palungguh Cokor Déwa, matangi. Éling-élingang. Dados kadi sapunika, titiang ten kemana, napi jani mawinan? Ampun, ampun éling. Niki kuda niki? Kuda niki? Kuda? Dua. Oh. Tangi, Ratu, tangi. Tangi, tangi. Sampun éling ring angga. Bocor apa itu? Tadi yang, aduh, aku mana aja ngelinus angin gedé. Mana anu titiang. Berikan sujatiné Paman. Kemudian dari jam satu kita bocor dengan iki. Tadi sepi kéné, Sing tawang jani Panugraha apa yang ini aja ini. Jos aja ya, aku bisa apa? Pakai satu napi aku. Ya. Sing. Gumanti depan negara rumah musuh lagi di depan. Musuh irika ring Ratu Kumar. Benar. Nggih, Don, tawang titiang. Masih sing nawang, di gumanti depan negara niki. Kecuali tawang jani. Mangké sampun napi? Dadi gelah rasa sangsaya. Apa buin Paman ngajak gelah di luar ngajak. Nggih. Nggih. Yén ada lantas resep, pasti gelah kan saya kekurangan awak, ada gelah. Mangké kalian Palungguh Cokor Déwa sampun napi? Tapi yén jani gelah nganggé busana Surya Durga. Pasti gelah lakar ketanyah nih. Cek pisan ya kadi sapunika kayun Palungguh Cokor Déwa. Ada yang kayun gelah. Lakar lah nginep wangsa, Paman. Pang sing ada nawang. Pang sing ada nawang, nggih. Nginep wangsa Palungguh Cokor Déwa. Napi malih niki ring napi wadahin ten keni pananduk. Né wénten perampok, napi perompak. Nika sedihan titiang, Ratu. Mangkin punapi antuk nginep wangsa? Busana Palungguh Cokor Déwa ten wénten. Bedine sepi, dagang sing ada. Niki, niki busanan titiangé, ya. Wéh, wéh, wéh. Mas, aku mangsa awak iki busana. Kenapa? Sobrah. Niki panganggen titiangé, anggen. Mangda, mangda silih Palungguh Cokor Déwa. Kemudian sing. Putraning Sang Angawara. Karena jadi kekeh kurang sini. Nama daging tipat, jadi gitu. Sekitar. Nggih. Cek ada kan sini, Su? Nggih, kenapi daging sama? Persiapan kiri yang matang lah, kalau nggak boros. Tipat nyampur. Nggih, mawon ledangan niku, nggih. Oke. Dikit mangke titiang. Yén atu mangke asal dadong titiangé pasang. Oh, dadong sini. Amat ke saya, dadong sini bukan sini. Nih, apa? Ning, cening Wayan Muling Asmarani Putra Mahapraja Ningrat. Dadong titiangé ngenang ada. Tungkul ngenang ada gini ya. Yén cening sing luas ke pura, da tak apa nih. Yén sing cening ke pura, da yén apa nih. Oh, yén sing ke pura, sing mati dadi anggo. Oh, berarti yang ke puri tadi apa? Hah? Ke puri tadi. Niki busana, ah, busana titiang. Saeng, Jion. Awak sudra kelam busana. Kan pangus kalau Cokor Déwa dah. Ya titiang, aduh kan titiang. Mangkin, aduh, niki kayun Palungguh Cokor Déwa mangkin niki. Kemudian sing, pang sing gelah ketangahan. Biar mana? Niki, anu, niki tunggu wénten niki kemarin niki. Angin titiang, titiang, titiang bakti, bakti ring Palungguh Cokor Déwa. Apa tuh? Wéh. Niki pakaian, niki pakaian dinas titiangé. Angin, sampai angin apa tuh? Dari pegawai sih. Hah? Dari pegawai. Pakaian dinas apa? Pakaian dinas mana? Mat? Yang dinas kan pakaian dinas. Apa tahu? Tajam ulah otak. Otak komputer niki angin. Wonten titiang mabesen ring Palungguh Cokor Déwa, ritatkala nganggé niki. Bener. Dadong titiang nak sakti. Ngeliti kata apa-apa. Ah, ngeliti kata apa? Apa sakti dadong ini? Ngeliti kata apa? Adi soalnya. Ngeliti kata-kata apa mau. Kita dadong cari kumaha sakti. Ngeliti kata apa mau. Lalu liti kata. sangsaya gelah. Ba ngumah, Lé? Wah, ampunang sangsaya, suud ngumah puniki. Suud ngumah? Nggih. Berarti bersih. Yén suud ngumah, kedas pantes né. Né kéwala dadi jeg ngengsek. Wah, ten pikayun. Suud ngumah. Berarti kan pas suud ngumah, tangkal mangsit. Berarti sing kan ngumah ya? Suud ngumah. Dadi uling pidan ya sing. Oh, dalam titiang patah suud kain dan tiang dadong titiangé suud ngumah. Sing mangsit. Sané mangkin puniki. Tiang men. Nggih, sampun sastra. Mangkin yang titiang nyerikin Palungguh Cokor Déwa. Tapi ya, tapi ada titiang nyerikin. Wénten iwang titiang matur. Bang. Aran Palungguh Cokor Déwa. Gentos apa? Pasti lah yang gentos. Nah, jadi ini ya. Ini cocok ini, ini cocok. Beli, anggon lah, beli. Beli. Nah. Beli bule, asmara di Putra Mahapraja di Inggris sebenarnya. Tangan situ. Dadong titiang. Nah, ini. Mapan demen lelana, lelana. Sira? Madé Umbara. Madé Umbara. Nah, itu ringgit. Wih, bangus masih di gedung. Aduh, bisa. Madé Umbara. Umbara. Yang titiang iwang matur, Madé, Madé, kita sampun kalau macam rewong kami nunggu sekian ikan dua ning kita nak, kita bakti ring macam rewong, nggih. Sing lah, belum ngurut sini. Ya, nanti kan PKB kan ngawal waktu di durasi. Bang Beca, yang tadi preman, ya kan? Umat titiangé, uwong dadi ngalih. Pemadam kebakaran. Jelas. Ini, nah, ini kasih jalan. Iya. Siap. Aduh, aduh, ayu. Yén sing pelih, itu dikencak taru naga sari. Nggih. Jadi, gelah lakar itu kan gelah misalnya gelah. Matang sini di tangan, tangan gelah. Sapunika. Benar. Di sana kalau kau cukur itu genang nih bongkol, oh, kayu taru naga sari nih. Benar. Nah, bisa. Yén suba gumanti galah, gelah. Lakar matulak wali ke muka ke korban, kalau gitu. Gumanti galah. Sanu ledang ayu bangun seperti ini. Yang warna ngiring, terus pakai bangun lagi.